mayambu taramna okjabaga loinana Panthoi Mangang na ikoknona khurumjari. Ngasi su mahausagu mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu Thabirakpana Athouba Meetei. Mayum tarulak palurabi nupi amagi masanupi ahum leirami. Aduga masanupi ahum adusu jairoi sembrangdagi su hena Akhatpi Leisabi oirami. Moi ahumdu khatmandana nupa nahasingnasu makhoi ahumbu koinaba hotnabada nupi da chopa nupi thiraba nupa kaya yauna Akhatpi Leisabi Ahumgi thongalda phuna chainaba kaya ama thoklami. Adubu nupa naha hanuba singduna makok mamai kaineraga Leisabi Ahum adudi laikai khunda leiriba Leisabi singi mamangda mai oijarami. Nongma Akhatpi masil manaudo tap takai kesalaga laikai koiba thoklaklami. Akhatpi Leisabi masil manau ahumgi nupi ahal Panthoina. Ngasidi nupa laknasiko aduga tap takai phunahansi. Laikai gi Leisabi sing chakau sagothansi ipum thilhansi. Masil manau ahumgi Akhatpi nupi yai mathoibina. Ise aigi Leisabi masil fauba masam phoidat nahaninge. Khulse aikhoina nairamlaga atopa khul amada yumpan khrasi sini aina khalise. Masil manau Akhatpi nupi atombi tona. Aidi nupi thiba nupa singse nupi loina thugairagi sini khalise. Aikhoi ahumse maming phachana chalhalage khale ise ani aidi. Moi ahumdo lamjawrum da tholakpaga nupa sangu punba haunarakle. Nupa sangu maraktagi sangu amasu wari sari. Mama so mayumdi masing khangdana pankibani haine. Chut chaba masadi amatta oiroi. Ngahak matam lenbai kutan tanariba haiduni. Adubu izaki wafamni. Akhatpi amadi koiramdana nungdumda kauragadi haloi. Sele mangagadi haloi bai. Kainoi dawpunsiba khutunga taribaduna. Akhatpi nupi ahum sidi aikhoida khatchallakpada loire tawrise. Ahumgi maraksida amadi koiba ngamnaba tawsi. Akhatpi ahumdudi leiramdrena. Mayumda jangkhrabo. Asomda hanuba khara Akhatpi ahumse laknaraga chongbada khongbida nesinaba yawramale. Adai phunaraktana Akhatpi ahumdo khatlaga jangkhre. Pusibagi marup koirengna. Phaini siso masil mana ahum sinabo leplamba mafamse. Lanbung amadi adum oihawini da. Thombana kana de da hanuba sing phunaba yenglusi. Punsibana laoi da koisilaga higai wai taksilaga tap takai phuna halusilo. Moi ahumdo phunariba hanuba singdugi manakta changsilli. Hanuba ani namaita khatnari. Yamna sathiba saba tamphajaw kauba hanuba amana. Ngasai makhaidi Akhatpi ahumdo leiringaidi hakchang ase phana kalambani. Adubu Akhatpi ahumdo chatkibadagidi hakchang se khangson hek sonthakida. Nupi mamangda ibotonda khatnabadi aina hawre. Ado mamangda su aise mana phana phajana di totkibani se. Aibo hujikpo ko ngausinaraga tukibana phadawribra. Ibotondi kinga taraga makhwangdo kolapna khawang lei leiduna koyeng yengli. Iboton su lei leidana yenglaga matomta. Leisabi ahumdu leiringai aisu phana kanadi chonglaga lawba ngamkibani. Adubu moi ahumdu he mangkibaga bitka loina tekrene. Ngasidi tamphajaw si mong amatawise. Mamangda aina totkibagi ngasidi laman soidana khumlage khalamlani. Karam haitawdana khatnabasi tokani aide. Tamphajaw sidi makoksi pairaga laimaida tukrene. Aibo maga ngasibu khuthanakhibrane. Tamphajaw punsibada phairapna yenglamlaga. Isasa napa tureko horel noi mayam changnakhraba matung nena tana hogolaklage. Ai wanthareko. Koina leplamba nupasingi maraktagi nahamacha amana. Hera noi ani phuna nena nupi lakna brush lakna hoda othona sauningleda hanubani sigi maongse. Ibotondo matomta. Ai suma phamsida kuina leba yadre. Tanja yenglaga leithok hobana phani sidi. Amuk layengo hairaktana. Namidangda punsibagi kangbodo sanjabung lapak amada mai tharaga tekli. Punsibana kalenda mai tekpasidi nungairheibo. Yumda fangi changningde
ꯊꯕꯛ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯨꯐꯝ ꯅꯣꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯅꯁꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯤꯕꯅꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯄꯜꯂꯛꯑꯅꯨ ꯃꯆꯥ 7 ꯄꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯪꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯉꯛꯏ ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯏꯁꯨꯅꯤ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯃꯥꯅꯀꯣ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣꯀꯣ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯁꯤꯅꯤꯡꯈꯤꯀꯣ ꯑꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯟꯕꯁꯤꯗ ꯁꯤꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪ ꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯒ ꯅꯔꯜ ꯇꯞ ꯇꯥꯈꯩ ꯆꯥꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯅꯦꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯪꯒꯤꯁꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕꯗꯣ ꯆꯍꯤ 12ꯗꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥ 15ꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯈꯤꯅꯤ ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯂꯩ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯣ ꯆꯔꯥ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗꯣ ꯄꯥꯝꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯤꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒꯗꯣ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯩ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯄ ꯑꯉꯧ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩ ꯑꯉꯧꯗꯣ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥꯗ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯤꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯍꯩꯅꯕꯤꯅꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯑꯈꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯗꯣ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯨꯒꯦ ꯑꯉꯧꯗꯣ ꯑꯈꯠꯄꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯛꯊꯔꯒ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯕꯒ ꯑꯉꯧꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯀꯣꯝ ꯑꯃꯗ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯨꯏ ꯑꯉꯧꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ ꯏꯃꯩ ꯀꯅꯥꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯈꯣꯟꯗꯣ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯆꯣꯡꯕ ꯃꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯥꯏ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯣꯠꯂꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯅꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯅꯪ ꯉꯁꯥꯏꯈꯩ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯕꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯊꯤ ꯋꯥꯆꯣꯛ ꯈꯣꯟꯆꯣꯛꯀ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯦꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯁꯨ ꯉꯥꯡꯈꯤꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯠꯅꯔꯨꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒꯅ ꯍꯤꯒꯥꯏ ꯋꯥ ꯇꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯅ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯍꯟꯗꯧꯔꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯟꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯎ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯟꯅꯔꯨꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯥꯡꯖꯧꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯥꯜ ꯂꯩꯔꯝꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯁꯣꯛꯑꯗꯤꯕ ꯃꯥ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯂꯣꯡꯈꯥꯛ ꯂꯣꯡꯍꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯣꯠꯄ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯇꯁꯦꯡꯕꯒꯤꯁꯨ ꯑꯉꯧꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯑꯈꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯟ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯊꯥꯕꯂꯩꯒ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯃꯌꯥ ꯀꯟꯅ ꯍꯤꯒꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯧꯁꯨ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯂꯨꯝꯃꯒ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯅꯣꯗꯤ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯉꯥꯡꯅꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯒꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯄꯥ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯤ ꯇꯥꯗꯦꯅ ꯊꯥꯕꯂꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯥꯕꯂꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯃꯨꯁꯨ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗ ꯐꯛ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯊꯥꯔꯒ ꯁꯥꯃꯨꯗꯨ ꯐꯩꯔꯞꯅ ꯆꯦꯞꯅ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠ ꯌꯦꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯔꯨꯝꯗ ꯉꯥꯛꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯇꯒꯠ ꯇꯦꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯃꯌꯨꯝ 6ꯂꯛ ꯄꯥꯜꯂꯨꯔꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ 6ꯀꯤ ꯏꯖꯠ ꯃꯃꯜ ꯁꯤꯡꯕꯗ ꯅꯤꯛ ꯅꯤꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯀꯪꯂꯝꯕ ꯄꯨꯛꯁꯩ ꯍꯨꯏꯅꯥꯎ 6ꯅ ꯃꯕꯨꯛ ꯆꯤꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯆꯔꯤ ꯇꯠꯄꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯥ 6ꯀꯤ ꯂꯧ ꯁꯪꯒꯝ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯤꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯥꯕꯂꯩꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ 6ꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯒ ꯁꯤꯡꯅꯔꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯉꯥꯌꯣꯛꯁꯪ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨꯗꯤ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯀꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯔꯨꯝꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯙꯔꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯒ ꯊꯥꯕꯂꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯌꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯠꯂꯤ ꯃꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯅꯤꯅ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯒꯤꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ ꯁꯥꯃꯨꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯄꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯅ ꯀꯟꯅꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯊꯥꯕꯂꯩꯁꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯍꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯂꯟ ꯊꯨꯝꯗꯣ ꯏꯖꯠ ꯃꯃꯜ ꯊꯧꯔꯒ
ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯩ ꯂꯧꯒꯦ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩꯁꯦ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯊꯥꯕꯜ ꯂꯩꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯁꯨ ꯐꯖꯕꯅꯤꯀꯣ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯀꯨꯆꯨ ꯇꯣꯉꯥꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯈꯠꯄꯗꯤ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯤ ꯄꯣꯠꯅꯤꯗ ꯑꯉꯧꯗꯨ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯃꯣꯏ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯂꯨꯝꯂꯤꯉꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒꯁꯨ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯑꯉꯧꯗꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯇꯩꯗ ꯏꯔꯥꯡ ꯇꯧꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯗꯅ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯟꯗꯅ ꯀꯥꯏꯍꯧꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯛ ꯐꯖꯔꯨꯕꯒꯤ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯦꯗꯣ ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯂꯛꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯕ ꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯑꯁꯤꯡꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯏꯗ ꯐꯣꯡꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯒ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯃꯣꯏ ꯎꯔꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯨꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯑꯈꯠꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯅ ꯐꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯍꯨꯏ ꯁꯥꯔꯒ ꯈꯣꯡꯂꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯍꯨꯏ ꯁꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯍꯨꯏꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯏꯔꯝꯕꯤ ꯃꯆꯥ 3 ꯄꯣꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯋꯥꯡꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯉꯧꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏ ꯈꯪꯂꯦꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡꯗꯣ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯑꯉꯧꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂꯁꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅ ꯃꯔꯩꯒ ꯀꯣꯜꯂꯞꯅ ꯀꯦꯅ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯖꯨꯕꯣꯠꯇꯤ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯣ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯍꯩꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯁꯦ ꯊꯣꯝꯕ ꯍꯟꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯖꯨꯕꯣꯠꯇꯤꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒꯅ ꯑꯉꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗ ꯄꯨꯔꯛꯏ ꯑꯉꯧꯁꯨ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯟꯅ ꯂꯨꯝꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯖꯨꯕꯣꯠꯇꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯁꯤ ꯖꯨꯕꯣꯠꯇꯤ ꯁꯣꯏ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯈꯠꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯇꯥ ꯑꯉꯧꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯔꯗꯤ ꯏꯖꯠ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯅꯅꯤꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯥꯏꯒꯤ ꯈꯩꯅ ꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯁꯣꯛꯇꯅꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯊꯣꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯁꯣꯏꯔꯤꯗꯤ ꯏꯋꯥ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯟꯗ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯀꯣꯝꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯒ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯇꯝꯗꯅ ꯃꯋꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯥꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯏꯋꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯡꯗ ꯊꯨꯔꯦ ꯏꯋꯥ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯔꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗꯨ ꯊꯣꯝꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯗ ꯀꯔꯤ ꯈꯨꯝꯅꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯍꯜꯂꯒꯦꯅ ꯃꯔꯨꯝ ꯀꯣꯟꯕꯤ ꯀꯪꯉꯥ ꯃꯄꯤ 2 ꯆꯥꯊꯣꯛꯎꯔꯦ ꯊꯣꯝꯕꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯨꯝꯂ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯅꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯖꯨꯕꯣꯠꯇꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯦꯜꯂꯥꯕ 2 ꯆꯥꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯗꯨꯅꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯕꯣꯠꯇꯤꯗꯣ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯑꯒ ꯈꯨꯝꯃꯛꯄꯗꯣ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯣꯏꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯄꯥꯛꯇ ꯊꯥꯕꯜ ꯆꯣꯡꯁꯤꯔ ꯏꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯌꯥꯎꯁꯪꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯀꯃꯥꯏ ꯆꯣꯡꯗꯣꯏꯅꯣ ꯏꯆꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯈꯠꯂꯨꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯉꯈꯥ ꯆꯥꯕꯒꯨꯝ ꯆꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯡꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯦ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯎꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯅꯤ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯂꯥꯡ ꯊꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯣꯟꯅ ꯏꯆꯦ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯪꯅꯔꯦ ꯈꯜꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯗ ꯆꯦꯟꯗꯣꯏꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯆꯦꯟꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯐꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯩꯁꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯣꯏꯅꯤ ꯇꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯦ ꯀꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯦꯗꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯣꯠꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯏꯔꯥꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏꯗꯧꯔꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯀꯣꯏꯅꯔꯝꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯈꯦꯗꯥꯗꯨꯕꯣ ꯁꯣꯝꯗ ꯁꯥꯃꯨꯒ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯒꯗꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯁꯥꯔꯤ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯅꯤ ꯃꯄꯥ ꯂꯧ ꯁꯪꯉꯝ 3 ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯣꯏ 3ꯅ ꯐꯛꯇꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯀꯣꯟꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯍꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯅꯤꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯥ ꯁꯥꯃꯨꯗ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯗ ꯌꯥꯝ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯅꯤꯡꯂꯁꯨ ꯄꯥꯟꯖꯈꯣ ꯍꯥꯏꯕꯨ ꯏꯅꯥꯛ ꯀꯩꯔꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯟꯕ ꯑꯃꯗꯗꯤ ꯄꯥꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯥ 3ꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯏꯖꯠ ꯃꯃꯜꯗꯣ ꯅꯨꯄꯥ 3ꯇꯨꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯍꯧꯒꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ
ꯂꯧ ꯁꯪꯉꯝ 6ꯇꯣ ꯐꯅꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ 6 ꯂꯣꯟꯕꯕꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯈꯪꯒ ꯈꯪꯍꯟꯗꯕ ꯉꯝꯃꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯣꯟꯕꯕꯨ ꯃꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯣ नुपा 6 लोनबा खंगबा ngमदबा नंगनी याम पंगिसी मानी मानी पंगबसिनबु नुपा 6 की इज्जत ममल मोय मसेल लौनबा ngमद्रगा अइंगोंदगी पुलप लौख्रिबदुनी तो असिदा मसिगी वारिसे पुक सौगलै थाबलैदि समोगा ngंगनरिबदो करिसु खंद्री नचानपी अहुमदे लांगबा थोख्रब्रा नमित खुदिंगी थोइदुदी हंगद्रसु याबो वादबु समूद नुपीद हाइफेट येंगलगा अइगी इमुंगसिदी हयेंग वाइ फावबा लेखा तारगा लेहौरदबनी वारी न हौरदबनी मरमदि ओइबा मओंगसिना अइना हौजिक सिगी पुंसी मरेलसिदा हिंगलिबसै मंगुंबनी इज्जत लैना हिंगलकपा सागैनी अइगी इमा इपा मियामना कोक नोनरिबनी अइ लौबदगी लेखा तारे नत्रो नोइगी इमुंगसे नोइगी इमुंग खकलो इज्जत लैना हिंगलिंगलिसे अइगी हौख्रबा वारिसु लिरउरो थोगनिंगना थोगनबा अमत नते मियोइबगी पुंसिदा थोगलिबा इकाइनिंगाय ओइबा थौदोकसिंगसे कनादासु थोगनिंगलमलोय अदोइसु अइंगोंदा थेंगनरिबा चोपा इकाइबसिंगसि मायोकनरिदना नोंबदा नंगी हौखिबदा थोखिबा थौदोकि मरमदा अइ नंगोंदा साउनर फावबा हौदोकलगा nganglमलोय थाबले होय हाइदे हौदोकते खंगी अदुबु पेंदबनदिना थमोइदो ओमचाकनरगा लेरमगनी ता समुना नोंमतसु अइगी हौरकफमगी मरमदसु हंगबीद्री इमा इपागी मरमदा हंगबीदे हौरकफमना चिंगबा अमतसु हंगलखिबा लैते मरमदे हंगोइबसु फावरमगनी नंगोंदा हंगुदुनसु नुंगाइबा वारिदी ताररोय नंगी वारिदी थबले थबलैदो ममाइ ngang ngangi ता समुना अइसिदी अदुक यामना हंगोइना लोइनाबिरमलिबा ओइरेको अइसे ngahan मखै हंगोइबगी वानते थबले ngahan मखै नंगी मरमदा अइना करी हाइख्रगेने हंगोइरगबो लैमिनरिसे लैमिनखिद्रो थबलैदो मचानपी अहुमगी तुम्फम कादा चंखि अदुगा हौना हौना कपलगा मागी हौख्रबा थौदो खरा लाउ लाउदुना लिथोरे थबलै असि अयोक्पिने ओक्तबो ओक्तबे मतै मनाव अमना लोना पोक्लगा लमखांगदा हुंदोकलंबा नुपी अमखकनि थबलैना पुंकक चारकपा मतमदनि माबु अखंबा मियोइसिंगना ओक्तबेगी मचा हाइना लक्नबा हौरखिबदो नौमा थबलैदो अयोक्पि ममा अमदे मपागी मनाक्ता कपगा चंगले पोक्तबे ममागा मपागसु खनरगा लेरमि थबलैदो पोक्तबा मपागी मनाक्ता चंगलगा बाजी इमागा नोय अनिसे ओक्तबिरा मीना इंगोंदा ओक्तबेगी मचा हाइरिसे हे नंगसु नचिंदुदा काइनबा थाजिलकनी नंगबो पोक्लगा लंगथोकलमलिबा मोय अनिदुनी नंगी ओक्तबी नमाना पादो है लेंबी नंगसिदी नुपी अमो ओइबगी पुक्सिल अमत्ता यावरमद्रेदना असुक पिख्रबा अंगांगसिदा अदुगुंबा वहै खोंदा सिजनरबदी अंगांगसिगी वखलसिदी फत्तबा लंबी अमदा अपुनना चखिरोइद्रा मागी मरमगिने ngasi idai inaw khaibung khaibung tanaragtuise aina angang yokpodo mafum khangba amadagi lawraga yoksena kayarakno haikibado Thabalaidi poktabi mamagi wahaidu tabada hena thamoi soklami Thabalaigi poktaba mapa achaudo kumpham khangdraba mali Thabalaida yenglaga nungsina nayokluraba isamakni khankraba isana maming phawba thonkraba ichabu amuk hondoklamlaga अतोपा अंगांग अमो ओइना योकपा हाइबा लेंबे नंगबु अइखोय अनिगी योकचनबा अंगांग थिरकपसे फंखिब्रने अदुगा इचानबी थबलैदि अइखोय अनिगी अवाबा उबिदुना लाइना पिबिबे इचाने ममा अमा ओइरगा मीगी ओइदा पादा मिवाबु मिनुंगसिदा चुमथोकलमलगा थौना फना लाक्ट्रदना माइथीबा ममा अमा ओइन हलकलिबा ता अचौ अइदि मफम खंगबा अमदगी अंगांग योकपा पामबदगिनि मतम चंगलसु मरी मखों खंगबा ममा मपादगी ममल नुपीरसु योक्से हाइखिबदो हौजिक्ति ओक्तबो ओक्तबी ममा पाना पोकपा अंगांगबु नोइना नाकोन बिरेना हाइनरिबसिनि नोकनरिबसिनि थबलैदो तुमिना थोख्रे अचौदु लेंबीदा वारौना येंगलगा अदु यामना पुक्चेल पिकपा नंगदे नपुनसिदा नचा हाइबदो उबा ngamदना हिंगनी यमसे नंगना तोमता लेहौरो ngasiदगी अइदे इसा नुंगसिबनिना इसागा चखरगे ngai khoda acho ta acho gi yumni
Nangi yumdi nang legadabani. Ay oina chitgadabani. Achauba lembigada thabalai yoklubadagi kainaba haibadu oire. Lembi su mapamda chakre. Achaudo thabalaiga laimina hore. Nongba achauna thabalaida. Ibema, aina thabak chathokringai nang yumdagi mapal thokpa yadeko. Mi laasu thong hangba yadeko ibema. Achausu lembi kainabagi wakhanda wakhal ngaurabani pa ama haibadu oirabani. Adubu masana masabu wakhal pukning phathajaduna thabalaigidama hingliba miyoi amani. Numidang wairam amani thabalaido kol ama pairaga chakhumda. Isingam khaurangi. Aduga isingdi amatasu yaude. Khungi pukridagi ising soge. Aikhoi imane ising sokpa kondo ai ising sokluge. Thabalaido ising kondo makokta thonggatlaga khulgi pukrida ising sokpa thoglakle. Adubu thabalai uba miyoi singnadi angangduda tabada nungaitaba hainadaba thamoi sokpa wahai khonda kaya sijinaduna laknaba horami. Lambigi mataida ingkholgi sambal kharamba matai manau amana thabalaida yenglaga. Aidi lembiga achaugona leisharingai lona poklaga aron mafam amada thamjilaga luhongla matung puthorakpado maline thabalaisa ha mandru mamanangbo lona pokpanina lembina su phongna na koningba kiribani adunabu lembina yokse yadribani haujikti aronbado phonglakpadagi lembi su ikaidana mai nupaga khainaraga mapamda chengkhredana adubu asaudi masa nuksibanina thadokpa ngamdribasini. Thabalaido miyoi singduda yenglaga pukhiramda tumina chale. Pukri mapandasu phi suramba irujaramba sing thabalai ubada nok noktana wari sani. Nupi amana thabalaida yenglaga nupidugi macha nupida. Ibema nang isingdo kona su ada masa singdabi oktabigi angang ama laise ma hana isingdo sawanko. Haina khidre awaiba mina yadri hairabadi mapalda thadoklatloidabani angang ase. Lembi su ikairakpadagi mapamda chenkradaine. Nupi ahal amana ibema migi imungi wa yaugumsida ngasai makai sanaramba aduk nungaiba warido tokthoklaga kari su khangdaba angangsigi maramda amuk nainarakliba asibu ayokbi oigera oirogera oktana pokera po oigera masa haibasidi machani aikhoina miwa ngangnaba heman baisuni matai manau khainakrido hauji amu mapa macha se kaina halage hairo noi miwa ngangnaba singda nakaldagi miwa ngangnajaraga mabuk thanjabi nupi amana karino dai che ngahak noksena phagi tawbusu oiramba yai tombigi sisu nakalda irujaramba nupa amana laikhom sisu amuktang bu pakhraba aduga irusu suklu jadraba motpase sum henjalakpasani masidi aduga miwa sisu sum ngangna batamkhraba sum hainaraktana masisu yamna motpa laikhomgumba ama oirakpajani ibema thabale isingdo soklaga yumda thuna changhawro natradi migi nungai buwari kayani nakalda fi subi nupi amana yare toknarasi ayokpira akhunbira oktabigi machara koko ngaujei aidi moigi wari saraga selfangadaba nate thabak sitnabani thabalaido pukrida saba thongraduda kumlaga ising soklingai mapa achaudo thabak halakpa tanja oi thabalaido mapa ubada momonokje adubu pukrida leiramliba miyoi singdi achau uba phauba miwa ngangna ninglammi achaudi thabalaina thongrada leirambado swai laukri onthokpagi angangnida oh lembida hu kamsin bisingsisu amata chithadana leiramledna angangsida nungaitaba wahi wata kharadi soidana hairamlani achaudo thabalaido mayumda puraga changlakle mapa masado mayum yaubaga thabalaina mapa poktabada baji ibema mina ngangnaba taba yadiko migi wa tariba makai ipai jagi mari lapnarakadoini baji aibu kayam kuina baji ni yokpikhidoino aibu imaga baji gana oktabi oiraga pokpiriro aina hojikta migi wa laugano dagano hairaga law chak thonguse chakhumda changase law yengo to ngani leklise ai nga semlake ko nang chengolo
Ngasigi namit asidagi thabalaido wakhal lamuknaba haukhri. Achauga lembigana mabu tasengna poktre khangkhri. Thabalaido mama poktabiga mapa poktabagada waraubadi leite. Adubu magi wakhal thamoidadi oktabigi machani. Mama ampana poktabani khankhri. Mina manadaba mari makhong samnadaba hairakpa wahaisingda thabalai makok chairami. Thabalagi wakhal chaikhre lambi lamuknarakadauri. Chahi kharagi matung thabalaido magi lamchatta ahongba khara lakpagum mapa achawna uri. Mapa masa nungsi sanana laiminarambado ikoi koinarakpa chahi phana hairakle. Matamna thabalaido leisa lerang mapung pharakle. Nupa naha koirakle. Nongma thabalaido nupa amaga unari. Thabalaiga nungsinaba nupaduna thabalaida. Mina hairisnade chumlamni kaino thabal. Aigi imung sagaidi lekai khuna ngaknolibani. Aduna sagaigi mai khuba yaba thabakti tawninde. Ibung madu hana ingonda nungsi phongdokdringai aigi maramda thigatpiramo yadro. Thawai hakjang piba loikraba kasida aiba mu yonbiriba. Lekhom linak maraktagi haurega hauraktega amuk thijinbirakliba. Aigi punsigi haurak phanggi maramda atai kari kari khangdau alige. Hanglo Heroina hairake. Thabalaidu lepkhatlaga. Ibu, aise sanapot ni khandokpiru. Sanapot amba sanaba loiraga matlaba matung langthoklambani khallu. Aisu kaithelda yonba sanapot ni khallage. Amanba haksangse ahanba asengba sasaduna sinaba yolhaurage. Ngasai makai ahal oiraba thabalaina hihi kaplaga matomta lijariba warido magi masanupi ahumsu mangolda mapa samuga punna kaplaga taramli. Namagi warisi nungshine ibema. Nangdi thahana warisi lirambade kari kai hathabalai. Panthoina bazi so imagi warise ngalapna taramlabadi bazina imasi so kauthokhlambagi wanini hadude. Haidi ima se nupa singna loina kauthokhlamba ngaktani hauraphum khangdena. Taningde da ibema nupa tarukta mayum paluraba matung aina muk lobi sibu bazina kauthoklamnabadi kaina mamagi misang changliba kaiduni ne ha noigido. Nakhoibu aigi wari sibu nungaibra ne ha. Thoibina yam nungai ima ado imana nupa tarukta yum palurido kamaina no haiba. Hai ahanba khangnabani pada thokiba thodoktuga loina mani. Mayum da leiraba matung loina tanthorakpa ngaktani hauraphom khangdena. Ada aina noi ahumbudi namdana purakle. Napa na pukjal chawdana nakonbire. Napa khaktani aigi maramda thigatkidaba. Aduna aina napa se yamna nungsijakre. Masanupi atombi tonna. Ado imana ikhoi ahumse karigi khatlalino ima. Hai khatlanba nate naning tamhanbani. Aidi tamlaktrabanina. Moi mayamdo walawna nokminai. Panthoi thoibi amadi ton makhoi ahumdo mamagi nungsiraba wari tarubadagi khatba khara halakle. Masil manaw ahumdo khulgi nungi thong apakpa amagi mataida phamlaga dona. Ngaside ai wakhal tare ije. Imana ikhoi ahumbo ining tamhalibasigi maramside imada thokiba thodok sing aduna imada pendaba achawwa ma leikhibana oiba daidana. Thoibina imana ningba kaikhibagi maramse oktabigi macha haina pauthokpikhibado madunani. Ayopi macha su oiba aduga amu oktabigi machani su haibiba. Miyoibase yamna phatte koiche. Panthoina imade lamsat naidabi nate. Puksel pikpa singna lamsat naidabi oina uhanbani. Amot palaidaba isingum senglamba imagi thamoida. Anaiba isingna masu sangjenduna ising icha tayona hankhibani. Mina bu phatrabade aphaba kase manghanba mikup habza natida. Aikhoi ahumna phana wakhal dana lege hairagasu phattaba miyoi kharana imagi thodu adubu puthoktuna isil inaw aikhoi ahumgi punsi lekhat tahange khanbada mikup haroi. Khangdrada aikhoi na phana lamchat phajana nupi oibi aikhoi gi ikai khumnaba cheksana ngak senduna su tawba ngamba
Puksel pikpa miyoisingna ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯈꯣꯡꯒꯣꯏꯅꯔꯝꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯅ ꯂꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯕꯗ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯪ ꯇꯝꯖꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯏꯖꯠ ꯌꯣꯟꯕꯤꯈꯤꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛꯄꯨꯗꯤ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯝꯖꯔꯣ ꯈꯠꯆꯔꯨꯔꯣꯅ ꯀꯥꯎ ꯊꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯑꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯈꯠꯄꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯄꯦꯟꯅ ꯅꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯇꯞ ꯇꯥꯈꯩ ꯈꯠꯂꯝꯕ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯈꯪꯇꯦ ꯍꯦꯛꯇꯦ ꯊꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯣꯡꯉꯥ ꯂꯥꯕ ꯁꯥꯗꯅ ꯆꯣꯡ ꯆꯣꯡꯗꯅ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯁꯂꯪꯀꯥꯛ ꯁꯥꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯠꯈꯤꯗꯕꯗ ꯁꯥꯒꯠꯆꯔꯨꯕ ꯃꯪꯂꯥꯜ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯗꯥꯎꯁꯥ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯠꯅꯕ ꯍꯧꯔꯒ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯅ ꯆꯦꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯝꯄꯨꯝ ꯇꯥꯕꯤ ꯁꯕꯥꯟ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯃꯩ ꯃꯥꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯁꯝꯂꯥ ꯈꯩꯔꯣꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯥꯟꯕꯤ ꯉꯥꯅꯨ ꯃꯥꯅ ꯊꯥꯡꯕꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯥꯏꯃ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯐꯥꯔꯒꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯉꯥꯅꯨꯗꯧꯅ ꯆꯠꯄꯕꯨ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨꯕꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯍꯪꯒꯠ ꯍꯟꯗꯥ ꯆꯠꯂꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯉꯥꯅꯨꯗꯧꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯕꯣ ꯍꯥꯏ ꯇꯧꯃꯪꯒꯦ ꯃꯥꯅꯤꯗ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯉꯥꯅꯨꯗꯧꯅ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯃꯪꯒꯤꯅ ꯉꯥꯅꯨꯗꯧꯅ ꯆꯠꯄꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯈꯪꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯊꯦꯝꯕꯅ ꯉꯥꯅꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯥꯟꯕꯗꯤ ꯇꯣꯟꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯕꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃ ꯇꯣꯟꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯗ ꯏꯔꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯉꯥꯅꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏꯕ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯜꯂꯤꯉꯣ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯐꯖꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯉꯥꯔꯣꯏ ꯁꯕꯥꯟ ꯇꯥꯕꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯈꯨꯆꯠꯇꯣ ꯍꯧꯗꯣꯡ ꯈꯨꯆꯠ ꯀꯧꯏ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯠꯄꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯖꯕꯤ ꯈꯨꯆꯠꯇꯨꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯈꯨꯆꯠꯇꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯒꯤ ꯑꯀꯣꯟꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯕꯤꯡ ꯂꯥꯎꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯗꯨ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯈꯣꯡꯕꯥꯜꯗ ꯅꯝꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯅꯤ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯒ ꯃꯪꯒꯤꯒ ꯊꯦꯝꯕꯒ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯦꯅ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯈꯨꯂꯪ ꯇꯧꯅꯔꯨꯔꯒ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯂꯥꯡꯕ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯇꯥ ꯑꯉꯧꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯌꯦꯅꯈꯥꯗꯒ ꯂꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯍꯧꯖꯤꯛꯄꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯣꯏꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛꯁꯦ ꯑꯈꯠꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯣꯡ ꯍꯥꯈꯤꯗꯕꯁꯦ ꯑꯗꯨꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯥ ꯑꯉꯧꯗꯣ ꯗꯁꯥꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯨꯅ ꯃꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯗꯨꯒ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯃꯌꯥ ꯂꯨꯃꯝꯃꯦꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯅꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯪꯗꯅꯕ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯉꯧ ꯁꯤꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯂꯧꯗꯣꯏꯅꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯏꯇꯥꯎꯁꯥ ꯇꯥ ꯑꯉꯧꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯟꯕꯤꯔꯨꯁꯤꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯁꯦ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯕꯗ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯅꯥꯃꯩ ꯌꯥꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥ ꯑꯉꯧ ꯁꯤꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯏꯃꯥꯔ ꯏꯄꯥꯔ ꯑꯃ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯅꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯂꯨꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯒꯣꯡ ꯒꯣꯡ ꯆꯪꯈꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯇꯧꯅꯔꯛꯏ ꯁꯥꯃꯨꯗꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯅ ꯐꯨꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯏꯀꯥꯟ ꯀꯥꯟꯅꯗꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯀꯤꯟ ꯇꯥꯔꯒ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯎꯅꯍꯧꯏ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯗꯨ ꯂꯝꯂꯛꯇ ꯄꯥꯡ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯊꯝꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕꯒꯤ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡꯒ ꯊꯣꯝꯕꯒꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯣꯟꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯥꯐꯦ ꯇꯧꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯅꯤꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯗꯣ ꯐꯤꯔꯦꯞꯇꯨ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯜꯂꯨꯀꯣ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯣ ꯀꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯣꯂꯣꯏꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯎꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯣꯛꯏ ꯁꯥꯃꯨꯅ ꯑꯣꯛꯇꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ
ꯈꯨꯜꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯟꯕꯤꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯕ ꯃꯁꯤꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯁꯥ ꯅꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯍꯥ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯗ ꯑꯃꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯇꯣꯟꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯋꯥꯆꯦꯠ ꯀꯨꯝꯄꯥꯅ ꯐꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯃꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯁꯦ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯀꯧꯕꯁꯦ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯉꯦ ꯇꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯄꯥꯈꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯐꯨꯕꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯤꯅ ꯄꯨꯛꯅꯣꯏ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯇꯞ ꯇꯥꯈꯩ ꯐꯨꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯅꯥ ꯄꯤꯕꯤꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯜ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯝꯕꯅ ꯑꯈꯠꯄꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯃꯗꯥꯎ ꯌꯥꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯏꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯥꯃꯨꯅꯁꯨ ꯃꯃꯥꯛ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯄꯥꯝꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯕꯜꯂꯩꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯖꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜ ꯑꯃ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯣꯏꯔꯦꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯝꯕꯒ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯁꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ